9:39 p.m. February 1926. Mabanaysir Part 3. Evening Sincere Manipula. The official beginning of our Great Progression era. Karong gabi, Feb 19, 9:39:30 p.m. Ganun na ingani. Because, atong 2008, that was the time na naatay Great Recession worldwide. Pero, kato, naapektuhan ko ato personally. Pero karon 2026, ang effect sa kuha sa recession, wala na ko naramdaman na ingato. That's why the beginning of great progression starts now. Pero before ang February 19, ang life, even though masaksihan, evidence from Marvin Revlog, already happening ang progress. So pag nagkaroon tayo ng early Marvinistic Renaissance, wala na tayo progression. Pero karon, this is the official start of the Great Progression era. Ano nakaingon ko sa inyo, ani? Because how many times ko nakapansin sa akong sarili nga naa na dahil ko progress in the name of arts, especially sa arts. Then sa experiences, marami akong experience. Nakaabot og lagyo nga mga lugar. Ako ray isa. Naglakbay, nag-travel. Then naana po ko'y tigom po na kwarta. Then sometimes ginagasto na ako. The progress is real. And dili po ka makaingon, dili mo ma-deny na tinuod to nahitabo sa kuha. Progression is real. I almost felt unstoppable. Pero sa tinuod lang, ang great progression nahitabo naman already in the past as earlier as October 2018. I'm sorry, it was October 2021. October 18, 2021. Nag-vanish siya around 2022. Then, nibalik ang ato ang Great Progression era. Karong gabi, nahitabo. Ngano man, this is official start. Kaya dili ko basta-basta mo declare o Great Progression era kung in the past days, in the past weeks, in the past months, walay progress ka nahitabo sa kuha. Sa tinuod lang, last year, nakuan ko. How many times ko napabalik-balik sa SPMC, masakiton ko. Nagpa-consult ko sa doktor. Nag-set ako ng appointment date. Dito nag-start ang progress sa kuang life. Progress, changes, and transformations. So if you wanna go back in my past, that was last year, I was totally different. So kining Great Progression era o katong last year, saksihan ninyo, naan na ko'y confidence. Dito pa lang daan sa eskwelahan, naan na ko'y confidence. And even though, sa una pa bitaw, hadlok kong microphone, pero katong last year ba, sa gymnasium or last year, dili, karon na year, na last month, nga naay college retreat sa Barangay Tapunan, Davao City, wala ko nahadlok og microphone because naanay progress nga naabot sa akong kinabuhi.
Great Progression Era is real.